Press conference ni mul issue wngkha tabuk kwchangmani jorao ADC haphang chini bigra khangra rokno blanket eba kombol bagnani kaisa scheme chwng naharkha hai se. Ebong this is the first time, prothombar 8000 blanket chwng chini ADC ni bigra khangra rok bagwi chwng bagnan thangwi tongo. Ludhiana ni phainai o kombol ebong Maharaj soho chini entire executive committee ni borok rok chwng blanket no jachai khlaikha. Chini financial ability ni bisingo jeta chwngbo to chini aswk ability kaham ya financially, aboni bisingo phano chwng chuktwi chwng nukha a quality no chwng bachai khaikha, sample copy bo chwng narak khaikha. 8000 blankets chwng first stage o chini borok bagwi chwng bagnai hai. Oro kuno kwbang kebo kisa mankha, kebo hai wngkha, a dispute o thangyani bagwi very tactfully chwng 8000 blanket no 587 village committee ni bisingo divide khai naikha. Protekta village committee ni bagwi 13 ta kombol chwng bagwi mano hai se. And this blanket is going to be double. Mo blanket kintu single blanket ya, borok khoroknwi kaham khlai chum mannani moto blanket chwng bagnai hai se. So 13 blankets per VC khai chwng calculate khlai naikha, it comes round about 7600 something phainai. And remaining je blanket tongmani abo headquarter o chwng toninai. Protek zonal o phainai 13 tarik December belai chini bagwi kwthar kaisa sal adino chini Maharaja Kirit Bikram Manikya ni achaimani sal, o salno rwgwi chwng khatung khajani bisingtwi ceremonial celebration ni bisingtwi chwng mo blanket no protekta zonal office o chwng bagnai symbolic. So in the first stage, every zonal o 200 blankets, tini 10 tarik, tini bisingo thang sogwi bainai, ebong 13 tarik o chini local representative eba executive member, chief executive member, deputy chief executive member, chairman, honorable MDCs, borokni leadership o, borokni presence o symbolic chwng blanket bagnai 13 tarik December chini thwi thangjanai Bubagra Kirit Bikram Manikya ni achaiman sal. Omo chini mo announcement ni bagwi no chwng tini mo press conference khaio, ebong press conference o chini honorable MDC mwchang Dhirendra Debbarma bo oro uposthit tongo. Hambai.